Nah tum mata pakata tumi heta nili ni pangdakang no. Ningkan Pharo Krisri Kepra Hokeraisi 1951 aprang ke bang atum ke dake longle bota longji sita disigon se long dat pen ke bang atum bhan ke dake non tribal to bhane inglong asokali to man ke longle bota pithek the pusini re dake puja waida class aben ningel asamis pen se ningel parogala men se ningel inglo so tum kali pulong te 1951 pen ke banga phi tuman ke longle pota dim klong pi thek the la pen ke nane Bangladesh pen ke bang nane Jharkhand pen ke bang Bihar Bengal ke bang atum phan ke dim klong pi thek the la pen pilong le la pen pipe council pen ke lasi sorkari gambora la pen rong asar tumana chuning rilo nang tumta dim klong pek nang ne la pen jengsi pene la son nang dukok pulong de nitum Karbiang Autonomous Council pen nang thano nitum la tum ban ki plung je phan nitum Karbiang Autonomous Council pen nitum hukum pipo puan ta tumi rara thingno sini ninggelo pinya dana tum nang tun tahai dak ta ninge dak lo ken de pini haro haral amai long ta dak ninge dak lo ningkan Pharo Krisri Kepra Hokera isi akleng lamen siningi le latung ke bilek pondai timate paroklam na ningi lo sita akleng paroklam arju dekte de tahai pusini pulo nine ningkan Pharo Krisri Kepra Hokera isi aprang ke bang atum ke nonda pujini le longle potat longji lapen ke apolar asupota latum ke traspalong sita ningkan Pharo Krisri Kepra Hokera isi pen ke bang atum bhan ke dake Karbiang Autonomous Council nili CM do tik pen ke latum bhan akimi along le pota inglong aso tum kali pulong te long le pota pipe la pen dim klong pek pi pugene ke nije tak loken 1951 api sir lalo nali ki claim kicok chige rat amuluk sila ke thegong lo di ase ke me ase ang thek si pinya si thos tame penangana rat amuluk tame nang si tomlo la pen haro gara hawar se tame nang si tomlo la si sa da kuluni hawar adung het la langin consistency ni tum han la perang ke teman kai ke chuning ri la penang li phanda chuning ri bomlo lo chin lang so hawar bang sap so towar ke le do towar ke nang tumala ningkani hinyang mo he Karbiang lo attokan no towar ti telang attokan no nilisi pulo la pen ke urunodoi ki piun ason dasaksi Karbiang Autonomous Council pen ta ningkani hinyang mo ya don tin woring amar sai claim clear tum la pen ke tangka poisa ka dore tum bhan ke inut pen edon pen suri phok apele ye phanse nil tum Karbiang Autonomous Council pen imethang jongjung solajong kachari ye ajakong laso nil tum che pharang momlo revenue source pen etum edon pen suri phok piye phan nitum mathapon momlo